nasionál preokupa ba traballadór timoroan iha Austrália ne'ebé halai asesu husi sistema, no ida-ne'e fó impaktu ba sira-nia família iha Timor-Leste. Deputadu bankada CNRT Leandro Lobato levanta asuntu ne'e iha plenária tersa-feira semana ne'e, katak traballadór sira ne'ebé asesu husi sistema fó impaktu ba família sira iha Timor-Leste, tanba maioria traballadór sira ne'ebé halai sai ba nasaun seluk, sira harii uma-kain foun iha ema nia rain. Tanba ne'e governu tenke kria regulamentu foun ida antes sira bá servisu iha nasaun seluk, no oinsá traballadór sira-ne'e bele fila fali mai Timor-Leste. Primeiru, agora sira sai, husi kala fé mai ba hotu fali tempu seluk. Ne'e hanoin ida atu envia ne'e proposta ruma mai sira-nia feen ho an. Tanba ne'e maka iha regulamentasaun ida atu ba atitude sira hanesan ne'e. Tanba indivíduu ne'e problema ema nian, mas sai mós preokupasaun ida ne'ebé maka ema hotu-hotu suspira. Karik ita tenke halo regras ruma ke bele regula ema sira antes de bá servisu. Agora se bá servisu, atu fó garantia moris di'ak ba família, agora bá halo fali situasaun sira hanesan ne'e, automatikamente resta mós envolvimentu ho espetativa ida ba ita-nia povu, servisu ne'e rezultadu. Afinál das contas, governu kria servisu ne'e para atu, primeiru, fó moris di'ak ba família, segundu, bele ba sosiedade. Lamentasaun mós mai na parte husi ita-nia povu sira, tanba ne'e maka husu atu diretór empregu exteriór, haree dadus ligadu ho ita-nia traballu timoroan. Se sira Nune'e mós deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, husu ba SEFOPE tenke halo kontrolasaun ba ajénsia no kompañia sira, oinsá mak sira bele mantein servisu ho di'ak, tanba balun sai husi sistema la'ós tuir sira-nia hakarak, maibé dala ruma kondisaun mak obriga. Ho ita-nia joven sira ne'ebé mak servisu rai-li'ur. Husu ba SEFOPE para atu ita-nia adidu sira, asistente adidu sira ne'ebé mak iha Koreia, iha mós Austrália. Halo sama sira mós halo sira servisu ho di'ak. Tanba ita-nia joven sira bá servisu iha ne'ebá ne'e, bá mak sai husi sistema tanba saida? Iha Timor ne'e, ajente internasionál sira ne'ebé maka loke servisu ba sira, ba ita-nia timoroan. Mai iha Timor ne'e, asina kontratu kuat ketak ida, bá iha ne'ebá han kuat ketak ida. Por ezemplu, asina kontratu Timor ne'e katak tiha loron ida servisu 8 horas. Mas kuandu fali Austrália bá, sira redús, sira fali ba 6 horas de tempu, depois 5 horas de tempu. Entaun, osan mós tuir ida-ne'e. I kompañia barak maka sira ita-nia timoroan sira ladún di'ak. La bazeia ba akordasaun ne'ebé ita halo entre governu luar ne'e halo. I tuir ita-nia alin sira iha ne'ebá ko'alia katak ita-nia adidu sira iha ne'ebá ne'e la halo servisu masih ida. La bá kontrola ida-ne'e ida. Ema adidu sira servisu dala saida? Simu osan boboot bá iha ne'ebá dala saida? Bá para paseiu. Ela bele. Kuandu bá servisu iha ne'ebá, kuandu ninia servisu la di'ak, tenke halo mudansa, troka. Troka ita-nia ema sira ne'ebé mak merese duni para atu iha ne'ebá para hodi kontrola ita-nia timoroan servisu iha ne'ebá. Selae ita-nia kompañia, ema kompañia sira-ne'e halo ita-nia timoroan ne'e hanesan mós boneku mós. Ita konsidera katak herói ba dezenvolvimentu. Maibé ita-nia ema sira bá terus liu. Tanba ida-ne'e mak sira dama halo sistema. Presiza adidu sira halo kontrola ba ita-nia. I ikus liu maka. Antes ne'e, Embaixadora Timor-Leste ba Austrália, Inês Maria de Almeida, depois de hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, informa, traballadór sira ne'ebé halai sai husi sistema, sira sei hatama karta aplikasaun ba governu, hodi bolu sira-nia naran, no deteta sira-nia viza. Husi ida-ne'e, governu Austrália fasilita viza, hodi sira bele kontinua servisu, maibé sei ho prosesu ida, tanba ida-ne'e inklina ona iha sistema Austrália nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.